fy hoff lyfr i yw Y Llew Cariadus. Llyfr gan Giles Ondrea a David Voutovic, ond addasiad Cymraeg yw hwn gan Hugh Ceiriog a Diana Jones. Oedd mam a dad arfer darllen y llyfr yma i mi pan o'n i'n blentyn. A mae'n stori am gariad, am gyfeillgarwch, ond yn fwy ni am y dewrder i fentro fod yn wahanol. A dyna pam fi'n credu mae'r llyfr yma wedi aros gyda fi ar hyd y blynyddoedd, fel rhywun oedd e'n wastad yn teimlo fel bod nhw'n ffito mewn. Ond mae'n llyfr hollol ffantastig, mae wedi cael ei sgrifennu mewn cyfres o benillion, a mae'n llawn o ddarluniau hynod o lliwgar a prydferth, felly byddwn ni'n argymell i bob un ohonoch chi i ni chwilio am y llyfr yma, achos mae e wir werth ei ddarllen.